Estábamos haciendo séptimas disminuidas, digamos, al pelotón, al mogollón. Muchas séptimas disminuidas. Bien, entonces, el tema de la dominante secundaria puede revertir aquí. Estamos haciendo un ejercicio que antes hemos hecho por el círculo de quintas y ahora haremos por dentro de una tonalidad. Estamos en do mayor. Do mayor. Do mayor, dominante y tónica. Segundo grado, re menor, dominante y tónica. Tercer grado, mi menor, dominante y tónica, etc. Pero todo eso con séptima disminuida. Cada dominante, séptima disminuida. Esa es nuestra norma de ahora. Queremos saber cómo funcionan, cómo se escuchan, cómo se disfruta, cómo se expresan las dominantes con séptima disminuida. Do. Aunque sea mayor el tono, la séptima disminuida le aporta un colorcito tristón muy agradable. Segundo grado. Tercer grado. Cuarto grado. Quinto grado. Siempre séptima disminuida, ¿eh? Sexto grado. Séptima disminuida. Séptimo bemol. Y primero. La diferencia con el círculo es que aquí solamente se lo bajan los tonos cuya tónica secundaria pertenece al tono inicial. Estamos todo el tiempo en un solo tono, sea mayor o sea menor. Y dentro de ese tono se producen grados. Y cada uno de los grados tiene una dominante secundaria, con séptima disminuida. ¿Es difícil? Sí, pero tú puedes con eso. Estamos en un tono menor, ahora estamos en re menor. Los tonos, o sea, los grados secundarios de re menor son re menor, mi bemol napolitano, fa mayor, tercer grado, sol menor, cuarto grado, la mayor, quinto grado, si bemol mayor, sexto grado, y do mayor, séptimo grado. Y cada uno con su dominante secundaria. Claro, para hacer esto bien, tienes que o tenerlo delante o tener muy concentrado en qué tonalidad estás. Muy concentrado, porque se va fácilmente en re, ta, ta, re, to, re, to, re, re. Bien, napolitano, mi, re, do mayor, tercer grado, cuarto grado, do, quinto mayor, sexto grado, séptimo grado y primero. Siempre con la dominante con séptima disminuida. Es lo que nos ha tocado. Séptima disminuida. Disfruta la séptima disminuida porque te va a gustar y cuando cojas el truco verás que es un acorde que da para muchísima música. Bien, nos vemos. Trabaja.